Parlamentu Nasionál seidauk simu proposta lei sibernétika husi governu, deputadu bankada CNRT, Patrocínio Fernandes hateten, diskusaun kona-ba nesesidade lei sibernétika kleur ona iha tinan rua ikus ne'e, diskusaun sira tantu iha públiku no iha Parlamentu Nasionál sai intensivu tebes. Patrocínio konsidera lei sibernétika importante tanba ohin loron sidadaun sira utiliza média sosiál, internet, iha komunikasaun no fahe informasaun ne'ebé oioin, nune'e presiza tebes atu estabelese sistema ida-ne'e ne'ebé bele asegura katak teknolojia sira ne'ebé uza la lori risku ba povu no rai doben Timor-Leste. Hanesan ita hatene, kuaze ita bele dehan, diskusaun, preokupasaun sira kona-ba nesesidade lei sibernétika ne'e kleur ona, mas kuaze tinan rua nia laran ne'e diskusaun iha públiku ne'e intensivu tebetebes. Intensivu tebetebes halo diskusaun ne'e. Iha Parlamentu mós tenta dala barak ona atu haree kona-ba projetu ruma ba lei ida-ne'e. Mas hanesan ita hotu hatene tanba ne'e lei ida la'ós fasil, buat ne'ebé kompleksu, ne'ebé iha ligasaun ho teknolojia, ho internet, ho buat sira-ne'e, buat la'ós fasil para ita halo. Parlamentu iha tinan rua ikus-ikus ne'e mós preokupa maka'as loos, buka oinsá mak atu bele dudu prosesu ida-ne'e atu hamosu lei sibernétika ne'e. Depois de diskusaun entre governu ho Parlamentu hodi haree ninia, além de haree buka hetan tan informasaun sira ne'ebé di'ak liután ho avansu teknolojia modernu sira. Além de ida-ne'e mós, hodi haree katak ba hanesan projetu ka ou hanesan proposta ka. To'o iha diskusaun ikus, hodi hanoin hela, Parlamentu mós hanoin atu avansa, governu mós dehan sei mai ho propostas, sira-ne'e la'o hela. Enkuantu deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco apoia nesesidade lei ne'e, tanba agora tama iha era dijitál, nia mós sujere, bainhira lei ne'e implementa presiza kria instituisaun independente ne'ebé iha koñesimentu ba asuntu IT, atu monitoriza movimentu informasaun eletrónika no proteje ekipamentu Estadu nian. Lei ida ke ne'e cyber security. Ne'e tenke iha duni, atu ita kan ne'e atu tau matan la'ós atu itu. Jornalista de'it, atu matan kona-ba informasaun. Jadi informasaun ne'e ke mai, ne'e ohin loron ne'e la'ós informasaun husi surat, surat itu kan. Cyber ne'e. Jadi mai husi ne'e informasaun ne'e ke mai husi, bele liu husi telefone, bele liu husi laptop, bele liu husi be, ne'e. Jadi hirak ne'e ita tenke kontrola. Entaun ita tenke lei ne'e para atu proteje be komunikasaun sira ne'ebé ke iha laran. Mai iha liur, baru mak be, bele mós sai cyber ne'e bele krime mós akontese. Jadi akontese hanesan ne'e be ita tenke iha lei, lei iha ne'e ke iha sibernétika nian, i be ema dehan ita tenke haree be sistema sibernétika tenke iha, cyber security, seguransa sibernétika tenke iha, para hirak ne'e para atu proteje ita-nia rai laran ne'e. Liuliu be ema sira ne'e ohin loron ne'e, ita uza metan be eletróniku hotu ne'e. Ita uza hosi telemóvel, laptop mós oioin, bele krime bele akontese hosi parte ne'e. Ita bele kontrola ka lae? Entaun ita tenke haree lei ne'e tiha, depois kria mós instituisaun ne'ebé ke iha ligasaun ida-ne'e, instituisaun ne'e la'ós polítika, instituisaun ne'e, instituisaun ke ema bele domina asuntu IT sira-ne'e, Para bele sira mak toma konta asuntu ne'e, para bele atu tau matan kona-ba movimentasaun informasaun ne'ebé liuhusi be eletróniku sira. Antes ne'e, Konsellu Ministru aprova ona projetu proposta lei refere, ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira, ne'ebé husu autorizasaun lejizlativa husi Parlamentu Nasionál kona-ba krime no prosedimentu penál iha ámbitu siberseguransa, no definisaun rejime jurídiku ba siberespasu nasionál. Portantu, esbosu lei ida-ne'e atu fó autorizasaun lejizlativa ba governu hodi aprova pakote lejizlativu integradu ida kona-ba siberseguransa, ne'ebé inklui estratéjia nasionál siberseguransa, rejime jurídiku ba seguransa siberespasu nasionál, rejime ba servisu dijitál sira, no mós enkuadramentu penál no prosesuál penál ne'ebé aplikavel ba krime sira ne'ebé komete iha ambiente dijitál, inklui regra sira ne'ebé liga ho rekolla prova eletrónika. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.